Masisiba, asali yun ng kuraring ng ugaw. Ay nasali yun ng kuraring ng ugaw. Galata mila kadya. Ay mila kalata takal jay chicks. Bin masilak lang ti masisiba jalabatan at CSI Market Square ng Dagupan. Ay ang paano saan tamo unluba ditan? Andi, kakasambok jud sa tan masisiba mas nilabay ko yung unla dyan CSI warehouse tamas maawang dya. Tay balak mo ay mila ka. Galala kala nababaingan nulog ta dya taman ng tay chicks awan. Pero anta iya mo labay ta man iinartikad tanad abong yu mampapaputi ka amo labay sundukot ud agaw awa. Ay no siya akar-akar ay agmo napatanggi lalod panangan. Minsan agko labay sa man inarte kanyo sa ilubang put ang betel ay agi quality betel. Mangkalaw ka lagi siguro akin aga limog dimad si Isay Square. Katulantin ni mo ba dya masisiba tawalay purpose ya gawong ko na ani. Dya lantin di mala masisiba ta labay ko'y mga nga. Sa ikwang kulantin si kay masisiba agawon tunduan mabuwag susungo ko. Sa agas ko man grek lana. Inalakla may basket ta kargaan ko ay ngateng ko antay raray lalang kuntsetsera eraray may mamura ta nensaman sa isla pa erara natan o sula agalay mable ng pandemik labate binayarang ko lalang ti masisiba ta manggagana ta pero apasaba ta lalang masayay design daya ang babang dyan si konto lang tintan masisiba giving refreshing in summer with tang. Niya may sutang dawa abuntun awa. Malaw kalajay tang para sa mga tangad pag-ibig awa. Imalisa ladtan ta na didisturbo laingan. Pero naman nakaralan ti masisiba padala na food place jalaba nitan loob na CSI warehouse. Ay nin apadala na masisiba. Ay manina malalama ta akasing bay ang balbalingi jad loob kuya. Ay pero anunutang ko. Atila ko'y kwarta. Si kongkulanti sayang awa sayang. Ay masisiba ayala wajak lad purpose ko masisiba wajak la kalubak lami ugawan timet nunang kuraring kayo ng agaw galata mi kuraring kadyamet ibabaga si ka masisiba kato lima jata mi ugawan ta lima alanti jay santa kwarta tukins maraya ay bago ugawan masisiba may gawong ko dya apapanang nga nirad sa raramik basil tani bali-bali panggagalaw da insan noula dyan masisiba say nanang kulanang say video ki awa makakakansyonak lanang awa ay pero masisiba tinundaan kula tay mambibidyo kita wali gawong kula wajak lanti mampotoshoot bali-bali dyan mampotoshoot ayala may ibabaga si ka masisiba katon lima dyan talabay ko'y mampotoshoot para 15th birthday may punsya ka ang gano na babae nga naksatan ta maya tuto masisiba kinapalan ko lay lupa makapamputos tak labat ni ang babangil aga makaraan sa tanta masyado ibaing ko yaan tutan makapalya lupa di babangil so ko na ng basil.